Mac computer ah Membrue cih ciang local host na run theih nadingin ah bangci zat ding, nang i computer local host, internet om lopi in ah website na bawl ciang ah na computer na et theih nading tawm kikum ni. Masa in ah wordpress.org ah pai inla, tua pan WordPress ama i latest version tua pen download in. Hih download na mek khit ciangin ah folder ahih kei leh mun ah koih in. Tua na hih khit ciangin ah Membrue pen masa in ah a free version Mem ahih kei leh Membrue na deih leh na lei kul ahih manin ah Membrue pen lei ding hi teh. Tua na lei khit ciang ah, lei in na computer na install khit teh hong in. Tua na hon khit ciangin ah online server ah na omna bang mu ding na hih ciang Apache a pa mah mu lecin hih a neu ciuciau mu ding teh. MySQL ah zong tua dan mah mu ding hi teh. Tua khit teh hih na veilam pangah a gawmna lim pen mek lecin a koih hi pah ding hi teh. Tua a gawmna lim na mek khit teh server name pian, server name ah nang i min upama ken kisinna ci ni, kisinna, kisinna. Tua teh ken hih WordPress pen zong kisinna in ah pek i a min rename ding hi. Kisinna. Hih kisinna pen hih disk location ah i tel kul ding hi. Tua ahih manin ah hiah choose disk location pen desktop pai ding hi nga, then ah kisinna pen ka tel ding hi. Tua panin ah choose ka mek ding hi. Tua khit ciangin ah MySQL ah pai ding hi. Server pai ding, MySQL ka pai khit ciangin ah change MySQL root password tua hong dong ding, tua teh new password koih ding hi ken. Tua pan OK mek in. Tua na mek khit ciangin ah launch PHP admin pai inla, database ah pai inla, create database a cih mek leuleu in, ken kisinna ci leng a baih pen ding hi. Tua pan create mek ding hi. Tua panin ah apply mek ding hi. Tua apply ka mek khit ciangin ah web start ah pai ding. Web start ah ka pai khit ciang user pen root na hi ding hi. Password pen hiah hong pua hi. Ahih ciang host pen local host. Ahih ciangin ah local host 888. Tua panin ah den ah desktop a om kisinna i cih pen folder pai ding hi a, tua WordPress folder kisinna pai ding hang a, sample PHP pen sample phiat lel inla, tua teh config tua pen edit in, open with ken a Dreamweaver tawh hong ning. Na code ah pai lecin, code ah na pai ciangin ah a dik a khek ding pen database name, database name pen en bang ci hiam cih leh kisinna. Tua teh username pen database username pen bang hiam cih leh root. Koi tengah en ding hiam cih leh a web start ah i pai teh kimu ding. User pen root hi. Username pen root. Tua teh password pen. Tua pen na save as. Sample pen phiat inla config.php na save in. Hun, den a install teng pen en kik ni na, ngah in um tang na kisinna.